Kardom, neli Arun Ingti Kathar, pini adap abirta angton pen arjupon tha. Dolamara Dakiram Ronghang arong arat thurpak pen tovar kacheselam pon. Lakha 26 Duarbagori mesi constituency keparlo Dolamara Dakiram Ronghang arong along tovar kemesen kavedet ajok rat atum kedam kevang sungpik anpinlo. Labangso pen ajoksi Dakiram Ronghang arat atum Karbi Anglong Autonomous Council CEM Doctor Tuliram Ronghang aphan choningri non nelitum arong tovar sangti arlong thokbomlo. Lasi bangso along nangcherapdun tha pusi choningri pon. সহায় দিছে নে, নে আপোনাৰ ৰাইজেও কাম কৰি আছে? এইটো আজি প্ৰথমে আমি হেৰি, যিটো কাম লাগিছিলে, সেইটো লৈ মানে পাৰ্টি বা কিবা ৰুলিং পাৰ্টি বা অন্যান্য মানে বেলেগ পাৰ্টিৰ পৰা কিবা সহায় লৈ পেলাই আমি বৰ্তমানলৈকে আমি কাম কৰা নহয়। কিন্তু আমি ৰাইজে আমি সিদ্ধান্ত লৈ, আমি আলোচনা কৰি লৈহে আমি কিবা এটা 1-2 পইচা ডনেশ্যন আমি কালেক্ট কৰিহে আমি কাম লগে কৰিছে বাৰু। আচ্ছা, কাৰ্বি আংলং অট'নমাছ কাউন্সিলৰ পৰা এই দলমৰা অঞ্চলত, নংপু দলমৰা যিটো ৰংহাং গাঁৱত, আপোনাৰখন গাঁৱত মানে কিবা এটা সহায় দিছিলে নেকি আগত প্ৰথম? সেইটোতো হয়, নিদিয়া বুলিতো নহয়, আমি ক'ব নোৱাৰোঁ, কিন্তু দিছে, আমাৰ গভৰ্ণমেণ্টে দিছে, কিন্তু বহুত দিনৰ মূৰত দিছে। কিন্তু সেইটো লৈ মানে আগত যিটো সহায় পায়, সেইটো সহায় লৈ আমি এতিয়ালৈকে মানে সেইখিনি কাম লৈ আমি চলিব নোৱাৰিছোঁ। নিদিয়া বুলিতো নহয়, দিয়াটো দিছে, কিন্তু বহুত দিন মূৰত আগত দিছিলোঁ, সেইটোৱে কথা। আচ্ছা, এতিয়া টিম কাৰ্বি আংলঙৰ সিহঁতৰ লগত আমি অনুৰোধ জনাব বিচাৰিছে, যাতে যেন আমাৰ বিপদৰ, আমাৰ ৰাইজ যিটো বিপদ আছে, সেই বিপদৰ পৰা আঁতৰ হ'বলৈ সিহঁতৰ লগত আমি সহায় পাম বা সহায় দিবলৈ আমি অনুৰোধ জনাইছে। বিশেষকৈ আমাৰ ৰিচাৰ্ড টকবি ডাঙৰীয়া, তেখেতক আমি অনুৰোধ জনাই দিব বিচাৰিছোঁ, যাতে যেন আমাৰ ৰাইজসকল মানে কষ্ট নাপাওক। আজি এতিয়া বাৰিষা ছিজন আহি আছে, এতিয়া আমি ৰাস্তাবোৰ আমি খোজ দিব নোৱাৰিছে আৰু আমি গাড়ী ঘোঁৰা আমি ল'বলৈ অলপ দিগদাৰ হয়। সেইটো লৈহে সিহঁতক আমি জনাই দিব বিচাৰিছে। এইটো গাঁওখন কি নাম? এই গাঁওখনৰ নাম হ'ল আপোনাৰ ডাকিৰাম ৰংহাং। KLTA Bokajan Regional Committee ningkan isek ameipi kepaman pon. Arni phai phli arni lakha 25 Nilip MAC constituency keparlo Koilamati Arlong Rupat School along KLTA Bokajan Regional Committee ningkan isek ameipi lapen KLTA CC along keklem kachepaduk nei abangphu bangphi atum aphan archo pon. Bangso amei along KLTA Bokajan Regional Committee meiphu Thomas Terang pensi mei chari ponlo. Meiphu Thomas Terang pen kachari pon amei along kongchunbang Rotneswar Teron pensi mei kepha alamthe than pajirmi ponlo. Meiphu Thomas Terang pen kachari pon amei along alohi aman pen Central Committee KLTA CEC Dhonsing Bey President, Pujari Rongpi VP, Birsing Teron General Secretary, Dilip Teron AGS, Sami Florence Teronpi Cultural Secretary, Johnson Teron Organizing Secretary atum chetongdunsi mei along ardi chipidunlo. Lapen bangso amei along abarim Head Minister Karlitang Sum Ronghang, Karlitang Dalimi Hansepi aphanta kachikimo ajai mek sitame dengponlo. KLTA Service Book aputhak prapjin pen rop aron pen Karbi Anglong Autonomous Council atum kapachun ponvekji aphan sitame Doctor Tuliram Ronghang aphan Bokajan Regional Committee meiphu Thomas Terang pen kachiningri pidupon. Karbi ariso atum sai kachoklem pen tangka kelongledet pu pen West Karbi Anglong Labour Union 1 atum pen kacherapdun. Dima Hasao District arlo Longku pu arong along kedo L&T Company sai keklembom along Aru achiklo niphai phli arni West Karbi Anglong Labour Union 1 abitung atum pen kahumridam. West Karbi Anglong Labour Union 1 abitung atum pen kedam nangkok alamthe ke kedamtang arni L&T Company athikadar Hafizur Rehman pu abangphu along Karbi ariso atum bang 80 atum sai kachongdatdun pen tangka kelong nangji apot achiklo achiklo sitame thikadar pen pi tekang kedetsi Dhubri amethang adim chekatjui ajok nonpu anta tangka chelongledet ajoksi humridam nangkoklo. Birta keripdun long ateng ke Hafizur Rehman apo amen Samsul Hok Dhubri District asor pusi pangthekpon. West Karbi Anglong Labour Union 1 abitung atum damsi koson pensi tangka kelongji ma pu Manager Dilip Mohonto pen Longku Police IC aphan chingki chingvai tekanglo. Manager Dilip Mohonto pen sitame tangka kepalongpiji aphan un-an pen ke police atum along cherapdunpo pusi thanponlo. Lapen hadak Longku IC pen kethandun ateng ke Dhubri election an inghongnon anparke sai aron ateng pen bor-iponpo pusi thanponlo. Jongsi niphai throksi arni aphi thikadar Hafizur Rahman pen tangka pipelang pulote West Karbi Anglong Labour Union van asong atum pen ke L&T company sai keklem abang ke ingha pon nangkokpo pusi West Karbi Anglong Labour Union van District President Kabun Ingtipi pen than pachini pon. To ante nanglitum non ladak pini komat nangli pu ai di thata. Ladak kevang. Oh, nelitum pini West Karbi Anglong pensi kevang dak Insi Dima Hasao anpen ladak L&T pu company adim alongsi vanglo, lapen a building kekim hajat anta theklong long pen osomar atum keklem la lahelo puta nangchethanlo, lasi bang 18 a-osomar atum dak labour akam choklemdunlo. Lasi alangtum kisuman aphan ke chiklo jon thom, kisuman aphan ke chiklo jon ni, kisuman aphan ke chiklo jon. Lasonsi alangtum kechoklemdun anam pipedetlo. Lasi nelitum aphan nangchethanlo, osomar atum labour atum nangthanlo. Baideo netum keklem la-anlo, amat poisa chelongle pen netum thana ta damlo, thana ta report pidamlo, thana asor ta thangta nangklem pipe, lapen athikadar aphan ta netum phone chokol olo, phone ta number kethom thom ta switch off pulo, amat lasi so poisa netum kosonlo kachehang thekpo, amat lasi nangtum labour union tor anatthu ahin pen nangrapdun tha pu alam si alangtum nangpusi netum pini dak L&T company along an kevang. Lapen jongsi alangtum konaso akhei atum, alangtum dak Karbi Anglong punon, Dima Hasao adim punon, alangtum konat apirthe pen ne dak kam keklem kevang, itum Karbi akhei, Karbi abongmar, amumar atum aphan lason nangkachinek pitekang pulote, kosonlo netum chelangdun din thekpo. Lasi netum putekanglo, thana ta vanglo, lapen thana asor ta nangpulo, netum nangsai pipo, amat hala dak Dhuburi along election non 7 tarik do pusi pu, lasi 7 tarik arni election la jutdet pen jongsi alangtum nepne pulo tangte netum abangke belek atovar netum kangsai pon padokokpo, kebon pusita kangkir sita laso company along abangke netum padoponkokpo. Thikadar amen chini? Thikadar amen abangke neli ta chinidunde. Matro Miya pu chot anatlo nangkachethan. Lasi ke ladak manager amen chini? Dak a manager amen ta chini, neli ta vanglongle pinlang, puthe alangtum osomar atum ta nangchethan thekthe. Puthe na photo nangpaklanglo, a number nangpilo, la-anchotlo. Lasi non abangke bang akhei atum Karbi osomar atum aphan pan an emethang apirthe along alangtum kevang pen keklem tekang, anam pitekang ke lason keklem tekang pulote kosonsi langdingpo. Lasi netum labour union pen abangke netum prapjin pen kangsaidun padodunpo. Lasi pivek nangpo, longvek nangpo. Jongsi pipe pulote netum ke laso company ke bonchekpo. Ningduk meme abirta ningkan hini arloso oso kopi koson penlone ingbochok. Lakha 14 Korkanthi constituency keparlo Langlokso Kaja Kramsa arong amekar Khoya Kramsa lapen Vaipi Ingtipi aserjang Serli Kramsapi ingbochok. Kangbodet akong-er amen Serli Kramsapi arta ningkan hini vetlang. Kedamtang Jangmipo niphai 21 lapen 22 angbongsi kangbopon. Lasi kesungdet ahemtun pen nangkachoningripon ke solangdo Karbi arat do-an aphan theklong amang aling sitame nangpachinivek tha pusi choningriponlo. Chethandam sinang, kangbochok ningkan hini a-oso asarpi Vaipi Ingtipi ke asapso keprekchet ajok ajo phirlo sitame Langlokso lapen Dokmoka angbong tovarpi alongsi aningkan ningkan sitame kedo. Korkanthi arlo kedo abangphu bangphi atum ke chini tahai po. Lapen chethanpar alam kali, alangli lapuson pusitame aso aphan ke chinghon duk chenam. Bonta kopi koson penlone kaike aphang along kachibuponding aserjang ke nonke avedetlo. Komat abangphu abangphi lone endundetlone. Lasi prapjin pen puthot kachethondamji aphansi choningripon. Athe monit pirthe nanghachedet aphi kachinghonnei asimbon ke eso henlo. Lasi eso idunghet avelo pulotangte nanglitum kopilo mathapo. Lasi solangdo Karbi arat do-an sitame cherap chetodun pen kepalongji aphan choningriponlo. Samelangso pen Longbamon Ingti, Karbi Anglong News. Sarong dak Kramsa hem neli hem matlo, neli hem a-oso Serli pu lake ke bisi arloso solo, lasi hala apai abang aphu keheno ajok alangli abang la ning kepathi thap chepathi phrupo ke la kedam thap dam phrupo ke a-oso abang chetekang bu. Lapuson lo yo, lasi alangli hala aning kemelo pute labangso oso aphan nangche-en ako chiri thupo, ma ke laso ahut abang ke chiri thu abang, a-oso abang avedetlo. Lasi madu akorte ingjir setame, nanglitum jongsi pon long pulote neliphan setame, phone along setame neliphan nangpachini vek tha pusi la news kelang arat korte lapen ingjir atum aphanta choningrilo. Lapen neli labangso a-oso asarbura neli ahokpet abanglo, lapen neli hem asor neli chor amen YP Ingtipi, lapen neli men Khoya Sing Kramsa, dak Kaya Kramsa arong matlo. Lasi non pu non benta neli as kening dukpik, mane ketheklongledet lang non pu non benta, lasi nelitum kiri kiri ta penang an rilo, sitame longthekthedetlo. Lasi nanglitum sitame abangphutin tame la nanglitum jongsi thekdun long ba pon long pulote nelitum aphan, neliphan nangpachini tha. Lasi mane neli jit ribomlo, chetheklongledetlo. Anke neli choklem thekthe, chodam thekthe, choklem chodam ta neli ahan ti avedetlo. Lasi nanglitum ahin pen sitame nangpachini tha pusi neli la news kelang korte ingjir atum aphanta neli ning dukpik abang nanglitum aphan ako choningrilo. Lapu jalo. Lasi nanglitum jongsi theklong pon long pulote nangpachini ser pengot ingsamjin pen neliphan nangthan non, neli nangchi-enpo. Mapak hem sitame ba mapak arong sitame nanglitum aphan neli kachiningri ke lahenlo.